Мумади, де дика дойла хьан. Вай тахана Элстинжахь, Ясагов Мумади воцу цӀен тӀехь ду, хӀокхуза цхьана гӀуллакхана чу кхайкхинчохь, телевизор гал яьлла, и та йина тхаьшшинна вистхуьлуш эли Мумади шен даш тӀехь. Кхардур дац кхуьнан. ХӀара шен лулахо ву, доттагӀа ву, гергара ву. Кхин вац накъост ву сан. ТӀаккха хьайн накъост ву аьлла. Мумади, делла хӀинца оцу тӀера, цу ойлан тӀера дийца даьккхичи, хӀинца, тӀаккха ахь элира-кх кегий шаьш долчу заман чохь долу цхьацца Ӏадаташ, гӀиллакхаш дийцира, ахь хӀокху заман кхевдина. Вайн бӀаьргахь хьалха дӀадоьдург дийци вай шимма иштта. Башха ду-кх хӀара, дуй хӀинца? Делан до, йоккха башхалла ю хӀинца хьалха. ХӀинца воккхачу бен ца хаьа цуьнан хьал. Чу ваха хьан хенара стаг вац, вистхила хьан хенара стаг вац. Ма цу волуш верг цомгуш, могуш воцуш хуьлу, хьоьх самукъа долуш ца хуьлу, я хьо самукъа долуш ца хуьлу. ХӀетахь тхо кегий долуш хенахь цӀа даьхкина хан яра, вовшийн гергарлонаш иштта хӀиттало хан, вовшийн бевзаш хан, тайп-тайпана дуьйцуш дацара, ша дерг цхьаьна цхьаъ хилла, йиш ваша а хилла. ХӀетахь дуьххьара юкъаевлла телевизорш. И телевизорш юкъаевллачу хенахь юьртахь шиъ-кхоъ бен меа яцара. И йолчо эс шиъ гайта ца гойтуш бала хуьлура. Цхьа, и хӀокху юьртахь цхьа юкъ хуьлура гойтуш. ТӀаккха иза Агзаев Хьасайна гӀайра Саламов волчохь яра телевизор. И антенна идой, идой, оцу чохь и гайта гӀерташ хьийзара, массо и нохчийн спектакль кхин ерг цхьа сахьт юкъе кхуссий цигахь гойтуш хуьлура, кхин постоянно программа а яцара вайн нохчийн. Эцу чу гуллора ша дерг йиш ваша. ТӀаккха и доккха ши стаг дара, Хьасайн, Ниъмат. Тхо кегийнаш дукха а дара, оцу чу гуллуш, цкъа новкъарло йина, цкъа тхуна хам бина, цхьа иштта гӀо йо аьлла, кхин аьлла, кхин гуш ца делира-кх и шиъ, оццул чӀогӀа оьзда дара-кх. Оццул йолуш хӀума а дацара оцу чохь. Со я, догӀа Габаев Хаважи я, тхо шиъ тӀаьхьара ца волара царна, уьш баккхий бара, тхо шиъ царна тӀаьхьара ца волара. Хьасайн я, кӀант Саламов, Алиев Ширвани я, Якъуб, тӀаккха Хьалвой Килаб, иштта гӀовгӀа йоккхуьйтура оха чохь. Иштта хаза мерза Ӏара тхо, шина могӀара дешка маьнга тӀе ховший. ТӀаккха лулара, иза жамгӀер бераш, Зайнди бераш, зударий, йоӀарий, шаберш оцу чу бохий, оцу цхьана чохь тарлора тхо. Вовшийн самукъа а долара. И Юнади боху кӀант вара цуьнан, Хьасайн, Саламов дуьххьара гучуваьлла. И ага оха рогӀун техка а деш, кхин куржани ца кхачойтуш, цу гӀовса йишан тхан телевизор хьажа. Иштта хаза Ӏара тхо цигахь. Аллаху акбар. Деланца. Дага юху и хӀуманаш, воккха мел хилла дага юху. Мумади, цхьа хаттар дийр дара ас, ахь йийцина йолу, хьо кхийчаш волу хьан жималлехьа, лесташ, кхесташ йолу хьан ойла яц, цу заман чохь хӀумма а доцуш ирсе дара шу, хӀумма а доцуш. Вай Казахстане, Сибрехара цӀа а даьхкина, керахь дацара, мерахь чохь тӀехь дацара-кх вай. Цу заманахь долу ирс, беркат, ниӀмат, марзо хӀокху заманахь ша дерриг а долуш ирс хӀунда дац вай, самукъа хӀунда дац вай, синкъерам хӀунда бац вайгахь? ХӀун ду те иза? Ша замано ца хийцинехь, йоккха телевизор шай я телефон шай дӀаюккъе тӀе ца даьккхинехь. Но марзо хаза чӀогӀа яра-кх хӀетахь. Хаза нехан санна. ХӀетахь вай цхьатерра дара-кх. Цхьана гребёнкой хьаькхаш санна цхьатерра дара-кх. Юучуьнца а, молча а, чохь долчу хӀуманца а, вуьшта а самукъа дара. Ловзаргахь, синкъерамехь, белхашкахь, вовшийн оьшучахь, вовшийн дешке доьлхуш, керташ сарахь бохкучахь, массо а хенахь цхьаьна дара-кх. Цхьаьна дара-кх массо а хенахь. И вовшийн цхьана дийнахь вовшийн ца гича са а гатдеш. Цхьана, цхьана буьйсанна, цхьана хилча вукхуза ша волчу хӀунда ца доху те бохуш. Иштта цхьа марзо яра. Оцу баккхийчарах пример а оьцуш, тхо кегийнаш дӀа а ца кхехкадо цара, цӀа даьхкинчу хенахь, тхо цхьа цигахь дина долу чкъор ша дерг цхьа ши-кхо шо юххехь долуш бен кхин дан а дацара. Цхьа чӀогӀа мерза Ӏийра тхо хӀетахь. Марзо а яра. ХӀинца виснарг кхо-виъ бен ван а вац. Баккхийчех. Баккхийчарех. Баккхий нах дӀабевлли тхо хӀинца, баккхий нах тхо ду-кх хӀинца. Нах вовшийн чу вахчи, цхьаъ могуш волуш хуьлу, кхин хуьлу, цу новкъарло йолуш хуьлу, кхин хуьлу. ТӀаккха иштта шен-шен чохь висина даьлла ду-кх хӀара. ТӀаккха и синкъерам дӀабалар бахьана и ду-кх вай, могуш ца хилар хир ду-кх и тӀаккха? Могуш дац, могуш дац, хӀара юкъадаьлла долу хӀуманаш дац. ХӀаъ, хӀаъ, леладаьлла долу, хӀаъ. Хердина-кх вай. Хердина. Хилла болу тӀом берг, кхин берг, оцо а дуккха хӀума. ӀаттӀам, халкъана тӀехь лаьттина ӀаттӀам, хӀаъ. О, и таӀзар лаьттина, оцо а гӀеххьа човхийна ду, и тӀехь шен-шен Ӏен гӀерташ, кхин дан гӀерташ, выживать дан гӀертар дара-кх. Хьо, Мумаде, хьо, Дала хьан хан яхйойла, маса шо ду хьан дуьнен чохь? ХӀинца октябрехь 70, 69 шо кхочу. 69. Хьан дуьнен чу валар вай махкахь, дохийначахь? Цигахь гучуваьлла. Масала шо дара? 47-й годехь, 6 октября. До Межидов Хьамид, Нажмуди гӀар вай цхьаьна Ӏийна, оцу Нажмудис тиллина ю суна цӀе. Иштта дуьйцура тхан нанас, тӀаккха Хьамидан дас тиллина ю цӀе, цхьана тхов кӀелахь Ӏийна цигахь. ТӀаккха цигахь вай долуш да а, нана а ший долуш да, ду? Да, да, цӀа даьхкина, цӀахь дара вай. 69-й годехь велира, да, со армехь волуш. ТӀаккха Нажмуди цул тӀаьхьа дика вехира, Нажмуди чӀогӀа безам хеташ вара со, хӀунда аьлча цхьана дайца цхьана уьйр йолуш цигахь Ӏийна а долуш, вовшийн, вот, нанас. Меттиг, хӀун меттиг яра тӀаккха оцу Сибрех? Волу-кх вай? Сибрех и, шу Ӏийна даьхна меттиг. Казахстан яра, Северный Казахстан олу цунах, Актюбинская область. Актюбинск. Хабенский район. Ага. Волуш яра, цигахь Ӏийна. ТӀаккха тхан нанас дуьйцура, Нажмуди, шай шаьш бен дийнахь ирахь а доцуш, ворхӀ дакъа чохь долуш, хан яьккхира шаьш дӀадолла, шайн де а доцуш, дӀа, цхьа бригада яра бах, гӀазкхийн иштта белларш дӀахьош. Иштта дӀабаьхьира бах, иштта чохь берш. Царна тӀехула а лелаш, лелара шаьш бах, церан цхьа а бахьана ца хеташ. Оцу Нажмудис чӀогӀа Ӏуналла дина шен бохуш, и дуьйцура тхан нанас. Иштта тхан да меттахь цомгуш хилла, шаьш иштта бен дацара бах, ирахь дерг. Халонаш лайна. Хало хилла хетара. Халонаш лайна. Вот ХьамидгӀайр нана иштта цомгуш хилла, Хабде йигинчохь цигара юха кеманца йигна, Актюбинске дӀайигна, кхин ган ца гуш, дӀаялар хилла цуьнан иштта. Хьамид иштта хьалхе висина нана йоцуш. Иштта цхьанна хало хьегна цара хӀетахь. ЦӀа баьхкинчу хенахь иштта чӀогӀа баккхий нах хийтара вайна уьш. Ткъа доьзалехь маса вара шу тӀаккха, ден-ненан шу маса вара? Тхо ворхӀ вара, йоӀ, дуьнен чу кӀант. Ваьлла. ВорхӀ вара дийна, тӀаккха ши кӀант вала а велира вай, цӀера дӀавиггарг Хожа-Ахьмад бохуш волу кӀант. Йо цӀахь велира вай Ӏела бохуш. Тхо ворхӀ дийна вара, хӀинца кхушара, хӀинца гурахь елира вайн йиша. Йиша. Уггар жиманиг елира иза тхех. Дала декъал бойла. Амин. Дела, тхо хӀинца дагалоьцу ас хӀинца, доккхий зуда йина, ворхӀ бӀаьрг йуьсуш. Дера йина. Вай диснера иштта ворхӀ бӀаьрг долуш, нана цомгуш йолуш, иштта ворхӀ, вай диснера ворхӀ. Иштта, да, велча къа ду, жиманиг дӀа, виснарг дӀа ара, воккха хуьлу, кхин хуьлу. 60 шо кхача 18 де долуш елира вайн уггар жиманиг. Да, лечу хенахь 4 шо дара цуьнан. И цуьнан 60 шо кхача герга даххалц дехира тхо массо а. Иштта. Дала декъал бойла уьш, Дала къинхетам церах бойла, вайх бойла. ТӀаккха говзалла похӀма долуш варий да, балхахь варий? Дела, балхахь. Мичахь къахьоьгуш вара? Вара. Кхузахь лесхозехь балхахь вара иза, юха эца дӀаса а воьдура, вайн нах, юьртара нах санна, иштта дӀаса а воьдура, ши башке олхара. Иштта дӀасаделира иза, йо цӀахь болчарех дуьххьара. Вайн школехь уггар хьалха Нохчийчоьнах уггар хьалха сов школе ваханарг. Нохчийчоьнах цӀа даьхкинчу. Хьажа. 57-й Новый год. Кхузахь встретить дира вай. Первый классе кхуза вахара. Дуьххьара суна гина волу нохчийн учитель Докков вара, Эльбаев. ЧӀогӀа дика стаг вара иза. Наная, Гилани, Эндербаев Гилани Охаевич, и вера кхуза дуьххьара школе балха. Дика учительш бара, дика хьехархой бара. Бакъдерг, лераме бара, хӀинца Гилани гича суна чӀогӀа хаза а хета, шен предметана чӀогӀа цхьа дог лозуш вара иза. Ай-ай, Мумади, къагийна юкъара хьадаккха жовхӀар санна нах кхето. Цу заман чохь и хьехархо, хьайн цӀераш хир хӀокхуьнан аьлла, кхин боцуш дара я кхин къомах болуш дара? Школа. Вай цӀа даьхкинчу хенахь, вайн къоман дешна бан а вацара. Дуьххьара юкъа ваьлларг нохчийн урок луш Хьамид а, Доккой вара, тӀаккха дуьххьара гӀазкхийн мотт хьоьхуш Гилани веара. ТӀаккха оьрсий бара кхузахь. Оьрсий учительш. Со кхуза веанчу хенахь Чижова Наталья Алексеевна бохуш, цхьа бутт агӀор йолуш, цхьа учительница яра тхан первый классехь. Яра четвёртый класс кхаччалц болх бира цо. Нохчий бацара, хӀетахь дуьххьара веана Гилани вара, цо деша а дийшира, дика къа а хьегира цо, кхетам бан а гӀерташ, эхь хетийта а гӀерташ. Делахь, бакъдерг дийцича, тӀаккха дас-нанас аьлларг ца деш, учитело аьлларг дан гӀоьртира-кх бер. Бакъ ду-кх иза. Ларам бара. Ларам бара. Ну, делахь, хӀетахь ден-ненан хӀун дара? Массо а къахьоьгуш вара, оцо шаьш деша йиш ца хиларе терра, оцу учительшка олура дас-нанас: «Вон елахь, цхьа билгало йолуш цӀа вайталахь, кхин дӀа дерг ша дийр ду хьуна», — олий. Шен тӀаьхьаваьлла лела йиш яц хьуна, ша хьоьга дӀавелла хьуна, олий, и къамел ду. ХӀай, хӀай. Иштта дара. Кхетамехь ду. Хьамид веара юха кхуза, Дала гечдойла цунна. Цо чӀогӀа школа хьала а айира. Нохчийн директор вайн юьртарниг. Бейтамиров. Цул хьалха Тевзанхо а Ӏийра, тӀаккха Хотнешуьра, и ваха а Ӏийра. Юха Хьамид дӀаваханчул тӀаьхьа. Юха а веара Хьамид. Хьамид чӀогӀа латта, лераме, чӀогӀа лелайра школа, лелайра. ХӀинца йолу условиш мича яра школехь? И отарш вайна да тӀехь тхуна а дага ма йогӀу. Эца вай лесхоз кертахь яра цхьа ишкол, ах. ТӀаккха и школа йолчу хенахь, бархӀ класс хилийта, цхьа хьалха йира, Дала гечдойла, Гилани труд урок луш волуш, мастерской еш, цхьа йоккха класс еш. Белхий беш, старшеклассникаш олура, шестой, седьмой класс ернаш, тӀаккха Тевзанара вара директор школы хӀетахь, Абдулбакъи Байсуркаевич бохуш. И волуш йира и здание. Йира и бархӀ класс хилийта, бархӀолгӀа класс хилийта. Хьалха семилетка яра, юха восьмилетка яра цуьнан. Иштта, и мерахь долу дечиг дара цхьана классе суткайна луш дерг. И тоам а тоьара, бакъдерг бераш. Деша а дешара. Деша а дешара. Кхеташ бара. ДӀалоцуш бара. Хьекъал долуш бара. Цу заман чохь санна вай юьртахь золотой медалист шайн ду-кх, дешна хьекъал болуш да. ТӀаьхьарчу хенахь кхиъна бац. По поступлению первое место яра вай школа, республика, по поступлению в высшее учебное заведение. ТӀаккха цо гайтам, оцу тӀера гайтам муха бу, и директор, и хьоьхуш болу учительш дика хилар цуьнан. Дела, уьш дика бара. Юха, къахьоьгуш хилар уьш. Да-нана строгий дара бераца. ТӀаккха дешийта лууш бара, шаьш деша йиш ца хиларна, кхин хиларна хир бацара те бохуш. Вайн къам чӀогӀа балехь ма дара, дешна а доцуш, кхин а доцуш, цхьана меттехь доцуш. Малограмотный олу. Малограмотный бохуш. Лаьара, лаьара. Беро деша а лаьара, кхин дан а лаьара. Йо, берашна бакъдерг дийцича, учительша аьлларг дора. Дукха оьрсийн учительш ма бара. Ахьа масал шарахь чекхъяьккхира школа? 67-й годехь чекхъяьккхина со, деша вахара йо? Переросток ву аьлла, со сразу паспорт дӀаяьккхина, арми дӀахьажийра. Со цӀа веанчул тӀаьхьа бакъдерг сан деша йила ца хилира, ца хилира. Ахь таро яцара. Аьттонаш бацара. Аьтто бацара. Доккха да-нана а дара тӀаккха, аренца вай. Цхьана шарахь ас болх бира школехь. Болх бан безара. ХӀетахь учительш сессия сдавать ян боьлхуш, кхин боьлхуш, туьма ахчана хилчий, туам болуш дара. ХӀинцалера положение яц. Юха бухахь, вайн бухахь цига гӀалахь вевзаш гергара стаг а вацара, цхьа а вацара, вай нохчий ма бацара. ТӀаккха Дала гечдойла царна, чӀогӀа бала хьийгира цара учительша доьшучу хенахь, хӀетахь. И Солтхан деша вахара, общежитехь меттиг хила а ца хилла, меттиг яла а ца елла. Цигахь юха до Зулайгагахь Ӏийра, шина-кхаа баттахь. Юха цара эхь кхетта, уьш церан кхин яккхий хӀусамаш ца хилла. Уьш цара эхь кхетта, чохь Ӏе бохуш лаьтташ Солтхан цӀа веара цигара. Общежитехь меттиг ца елла. Оьрсашна ца лора. Солтхан хӀинца а дуьйцуш, тӀехьа шайн чекх ца бевлла берш бу бара, ваххавшна гӀазкхи берш. В случае ухода верг вуй, цуьнан меттана ваха уже кечвина. Иштта бара бохуш. Ну, вай цу хенахь цӀе ма яри кхоьллина, враги народа. ХӀаъ, Ӏедал мостагӀий ду аьлла. Оцу цӀарца 70 шарахь, хӀара зама яллалц герга даха ма дегӀи, хӀетте а оцу дахарах тислуш, Ӏилманах тислуш, хӀара вай халкъ, мохк денбеш, дебош, къахьоьгуш ахь бийцина болу и нах хьабаьхкина кхо ден тӀе. Тахана-м атта ду, хӀунда аьлча хӀинца маьрша нохчийн пачхьалкхе ю, маьрша паччахь ву, маьрша халкъ ду, дахар ирсе ду, даимал шорта ду, но хӀинца ахь юьйцу зама, кхин а хьалхара шеран зама, Хало яра-кх вайна. Гуш ду-кх. ХӀинца шу бӀаьрга хьаьжча, хьан бӀаьрга хьаьжча гуш ду-кх, и дерг кхин дийца оьшуш дац. Ша дерг ду-кх хӀинца. Ша дерг ду. Любой хӀумах телефон чу ваьлча хьанне, хьуна ца хууш дерг хьан дийца а ду, хьайн знанеш хьан эца меттиг бу, берийн. Ну, цхьа жимма да-нана цхьа жимма строгий делахьара, учительшка ладогӀа олуш, дан олуш делахьара. 730 с чем-то учеников вара, 800 с чем-то учеников вара вайн школе. 736 вара ученик вара хӀетахь. Трёхсменный доьшуш. ХӀо вай Элстинчу школехь. А хӀинца йина йолу школехь шен-шен кабинет йохуш, мел паргӀатий, чохь йовха ю, ша долу хӀума ду, условия. Вай дохадале, хьалха даре, тӀаьхьа даре оцу вай Маштакъахь ишкол доьшуш. Дохадале. Хьалха. Дохадале дуьйцура кхин баккхийчара. Дохадале хьалха цигахь йолу кӀотаршкахь ишкол. КӀотаршкахь цхьацца. Бадаев Муса вара хьоьхуш. Бадаев Муса хилла цигахь. Хьехархо. Юха, шу ма дара цигахь кӀотаршкахь Ӏаш, дохадале. Малслаг Асмуди бохуш хилла, Назарбекхера дендеваш. Дендеваш. Иза а хилла учитель хьалха цигахь. ТӀаккха юха нана а хилла цигахь, дӀадохадале гӀеххьа учитель болх беш. Юха Тевзанара хилла учитель олу бара цунах, Мухьаммад бохуш цӀе йолуш, хӀокху Жарайна, цуьнга Зулай, Зарга бохуш яра, елларг вайца дукха яш елларг. Цуьнан да и Ӏийна кхузахь учитель. Иштта цхьатана балош хиллакх. Хьоле хьаьжжина. Хьоле хьаьжжина. Нехан цхьа кӀотаршкахь цхьа чоь, ши чоь хилла, и цхьа чоь выделить еш хилла, и гондахьара бераш хьагулдеш. Хьагулдеш, хьоьхуш. Ликбез бохуш долу юкъа даьккхина хилла цу юкъа хӀетахь. Цу заманчохь. Иштта дуьйцура кхинца баккхийчу наха. Бакъ ду-кх иза. Иштта Дела реза хилла. Дела реза. ХӀетахь ши-кхо класс яьккхинарг чӀогӀа пайде долуш хилла. ХӀунда аьлча йоза хууш, деша хууш, цхьа жимма йоза хууш верг шена мича ваха веза а, хӀун дан деза а хьадуьйцург хаа, пайде долуш чӀогӀа. Цо доккха аьтто бина цхьаболчу нахана. ТӀаккха и деша йиш хиллачара. Дуьйцура кхинца баккхийчу наха. Делахь хӀетахь хӀинца йолу таро хилла ялара олура, оха доьшучу хенахь цара. И доккха хӀума хетара царна хӀинца йолу, оха доьшучу хенахь йолу. Бакъ ду-кх иза, хӀинца цу заман йолу халонаш, тахана болу аьттонаш йоккха башха долуш ду хӀинца, Дела реза хила вай паччахь Рамзан. ТӀаккха вай мохк денбина цо, массо а ярташкахь, массо а меттехь вай дуй хьуна некъаш, ишколаш, хьуьжарш, садикаш, тӀаккха аьттонаш бу. Просто хӀинца адамийн лаам буй дешар, къахьегар, юхабаьлла-кх, духабаьлла-кх. ХӀунда аьлча синпаргӀато дукха юкъ яьлла вайна, яьржа дан, хӀунда аьлча массо а хӀума паргӀат ду, хьаэца аьтто болуш ду, рицкъанца, вахар-варца, машена вахарца хьалха цхьа автобус яра-кх вай юьртара дӀа ара а йолий, гӀала йоьдуш яра иза Соьлжа-ГӀала. Дерриг адам ирахь дара, дерриг доьшуш дара студенташ бара. Тахана хӀоран кертахь уггар къе волу са, шиъ-кхо машен ю, аьтто ма буй. Делан бакъдерриг Рамзана чӀогӀа доккха гӀуллакх дина, чӀогӀа, хӀокху гӀала вахча хуур ду, иза гӀала 2004 годехь веана со, 92 годехь, ну, в общем, 83 годехь дуьйна Волгоградехь Ӏийна ву со. ТӀаккха 94 годехь, 2004 годехь цӀа вирзина со. Мел боьха хьал дара гӀалахь дерг, шайга йохайна, оцу хотталхолца кибарш йохкий, оцу кибарш йохка кхин са а луш, боьха хьал дара-кх гӀалахь дерг. Тиша хьал дара. ХӀинца мел цӀена ю уьш, миччанхьа ваха хайна, ваха йиш ю, миччанхьа дӀахӀоьттина ламаз дан йиш ю, ламаз меттиг чоьнаш ю. ХӀетахь мел буьрса вон хьал дара. Дог таӀош хьал дара. Делахь дара. ХӀинца дог ийдеш хьал ду. ХӀинца оха махкара араваьлча бен ца хаьа вайн некъа хьал, хендерг хьал, массо а меттехь. ДӀаваханчохь любой меттиге дӀахьаьжча аптека а ю вай, дӀахьаьжча техстанци а ю вай, дӀахьаьжча заправка а ю вай, туьки а ю вай, тӀаккха зубник, гӀала ваха везара вай хьалха. Везара. А хӀинца массо а меттигехь ю. ХӀора юьртахь ю. ХӀора юьртахь ю. Алхьамдулиллах. ТӀаккха дуккха а хӀуманаш дина. ХӀинца вайн хьал бохуш болу некъ тобина, тӀай дина. Вай мел чӀогӀа бала, оцу чола чу дуьсуш, эцо хьал довла ца луш, вовшийн машенаш тоьттуш, мел чӀогӀа бала дара. Бакъ долуш ду-кх иза. Къа дара-кх хьоьгуш дерг. ХӀинца дуккха а пайде долу хӀума дина, вай лардичхьана, вай дичхьана, вай синкхетам хилчхьана лардан. Ну, бакъдерг дийцича, цхьа ша долу хӀума стагера нислуш дац. Нислур дац. И ша дерг хӀунда ца нисло бохуш хилча, нийса дац. Дац, и хетта оьшуш дац. Дац. Ну, цхьадерг вай ваьшна жимма лардеш. Динчун долчун хастам беш, алхьамдулиллахӀ олуш. Делахь Ӏодика а йо вайшимма, тӀаккха хастам бо вайшимма, уггар хьалха вай кхоьллина, вай кхобуш, вай кхиош волчу АллахӀана. Дала мукъалахь, тӀаккха дӀайолчу хан чохь Дала хьуна могушалла лойла. Амин. Массарна а лойла могушалла. ТӀаккха иштта хӀокху нехан Ӏодика а еш, дерзор ду-кх уьш, Ӏодика а. Дела реза хила хьуна веана, суна гӀуллакх де ахь, хаза а хийтий, цхьацца хӀума карла а даьккхи ахь суна. Хазниг дийца а дийци вайна, хин дерг а дийци вай. Дала ма диканиг хир ду вайна. Дала мукъалахь. Дела реза хила хьуна. Амин. Марша Ӏойла.